Mangc gaax hnoi yaac zoux mv ziangx, zoux gau ih hnoi daaih nqaang daaih zoux. Naaiv jangx yie mbuo hietv dien wauv mi'aqv, hietv diqv dien daaih hnangv nor. Mv deix naaiv gengh hietv tong maaih kuotv hnangv nor naaiv, deix hietv diqv dien daaih hnangv nor. Liuz, zanc yie mbuo maaiz duqv ga'naaiv daaih hietv aqv, hietv mangc gaax. Thank you, laengz zingh. Ih hnoi yie tengx muangx weiv dimc taaih naaiv wuov carpet, naaiv yiem nyanc hnaangx nyei dorngx. Liuz nor yie mbuo zorqv naaiv carpet cuotv mi'aqv, yie mbuo zorqv taaih hietv. Dongh nyungc ga'naaiv taaih naaiv. Caeqv cuotv carpet daaih, caeqv cuotv daaih liuz maaih ganh nyungc. Gaax nzunc caeqv njang mi'aqv loh. Zoux njang nzengc mi'aqv nzunc. Nzunc daaih mangc gaax zuqc hnangv nor caeqv nzunc deix baseboard naaiv zuqc caeqv nzunc. Naaiv ndongc haaix maaih kuaaiv wuov loz kuaaiv gauh faix diqv dien mingh liuz hlo, siang kuaaiv gauh hlo deix daaih yietv puix daaih nor ninh mv yuonh aqv naaiv. Maaih bung ndaauv jienv cuotv huaav bung, hietv huaav bung horpc nor, huaav bung horpc nor ninh za'naaic ndaauv daaih cuotv huaav bung piux go deix nyei. Aav dangh mbuo mangc gaax kang hnangv nor. Zengx pien go deix nyei lorqc. Baac daaih maiv haih nor yie mv bung naaiv, mv ndau nor mv gengx go ndongc haaix lorqc, mv baac mingh huaav nor pien go jienv mingh, go camv nyei mv bung. Gaax go yietc inch lengh mi'aqv lorqc. Mangc gaax kuaaiv naaiv, aengx ganh nyungc deix hietv. Biaux diqv dien nyei mv baac mv ndorqc jangx wuov. Mix low nzunc, mix nzunc. Yietc ciouv dongz loh, naaiv ciouv dongz ciouv zuoqv ciouv daaih mbuoqc ga'ndiev ndau. Mbuoqc naaiv taaih naaiv, mbuoqc naaiv mbu'ndongx qangx naaiv. Mangc gaax hietv zoux ziangx daaih loh. Mangc gaax nzueic nyei fai mv nzueic. Naaiv cingx dongh nguai nguai, guatc guatc nyei wuov. Yie naaiv zoux ziangx daaih hnangv nor mangc gaax nzueic fai mv nzueic oc. Jaav ziux dien ba'lauc mangc gaax maah, naaiv yie mbuo zoux ziangx daaih, zoux ziangx daaih buatc nzueic nzengc mi'aqv loh. Mangc gaax. Cingx nguai nguai nyei hitv mangc gaax. Nzueic nzengc mi'aqv loh mangc gaax. Laengz zingh meih mbuo ganh nyei daaih mangc. Mbuo aengx oix caeqv yie mbuo mv baac norm dorngx yie mbuo mv gaengh caeqv, yie mbuo caeqv ndau mv bung norm domh horngc naaiv yie mbuo oix caeqv naaiv norm horngc aqv. Mbuo caeqv norm ziangh hoc aqv, yie mbuo caeqv dangh liuz yie mbuo hitv deix zoux njang hnoi zoux jiez gorn zoux norm horngc. Jangx nyei norm horngc naaiv. Baac naaiv zoux zuqc wuov maaih norm horngc dorn zuqc faix gau zuqc zoux i hnoi. Excuse me, norm maaih hlo nyei nor, zoux mbu'ziex hnoi mv hiuv loh. Ganh nyei daaih mangc oc, naaiv carpet yie mbuo zorqv guangc mingh, dimc taaih naaiv, dimc nyungc oc. Naaiv bien ga'naaiv ndui zunv yietc norm dorngx mingh hnangv nor. Mangc gaax. Buatc yie lorqc, mbuo mv nzunc buatc aqv. Yie naaiv go haic loh, mv baac daaih zuqc zoux nor mbuo daaih zoux, zoux jienv mingh njaaux jienv nyei fun-wuov zoux jienv mingh. Ninh tengx jienv yie, yie ganh nor yie zoux mv duqv. Laengz zingh. Yie mbuo caeqv guangc mi'aqv, carpet ga'zaan wuov, ga'zaan gaatv nqaanx caeqv guangc mi'aqv. Caux maaih camv nyei mv bung, maaih camv nyei yiem mv bung, nyei huaav bung maaih camv nyei, maaih i norm horngc caux wuov nyaah jauv nyei dorngx wuov. Nor naaiv jiex wuov caeqv zoi guangc mi'aqv. Aengx maaih, aengx zorqv wuov baseboard wuov deix ndiangx huaav baeqc nyei faix nyei wuov, zorqv deix ndiangx aengx zorqv guangc mingh. Laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Mangc gaax ih ndorm taux daaih aengx zoux, taux mv hitv daaih mv gaengh duqv yie buonc ih ndorm hietv fapv faix deix, gatv faix deix qangx naaiv, faix deix naaiv, gatv faix deix mingh, gatv jienv mingh caux mv gaengh, maaih jangv, maaih gaengh ziangx, maaih deix o deix, maaih i norm kuotv caux mv gaengh ziangx. Daaih se mingh gatv daaih. Nzueic hietv baseboard loh. Baseboard naaiv dongh baeqc nyei norm naaiv baseboard. Mangc jienv yie mbuo zoux dangh gaux oc. Yie mbuo hnangv nor zoux jienv mingh, zoux camv ga'lorqc daaih. Hnangv nor bun deix mbuo mangc hnangv, laengz zingh oc. Mangc gaax hietv jienv loh, hietv ziangx aqv, mv baac corc mv gaengh duqv wuotc ninh nyei wuov deix nquaauv mv gaengh duqv hietv. Hietv deix njang hnoi, hnangv hnoi daaih mangc zoux. Njang hnoi yaac mv kungx daaih zoux nor, hnangv hnoi daaih zoux. Maaih jangv nyei oc, maaih camv, maaih camv gouh, maaih i norm horngc oc. Maaih i norm horngc, norm yaac mv gaengh ziangx lauh nyei.